Piancilna a lian 16. Hagar le Ishmael. Tua hunin Abram zi Sarai in ta nei nai lo hi. Amah in Hagar min nei Egypt mi sila numei khat nei hi. Sarai in Abram kiangah, "Tu-in en in, Topa in ka ta neih ding hong khaktan hi. Ka sila numei kiangah lumin, ama sung panin keimah in ta a nei ding ka hi kha ding hi," a ci hi. Abram in Sarai thu mang hi. Tua ahih ciangin Kanaan leitangah Abram kum 10 a ten khit ciangin Abram zi Sarai in Egypt mi a sila numei Hagar la-in a pasal Abram tungah zi-in a pia hi. Amah in Hagar luppih a, Hagar gai hi. Amah a gai lam a kitheih ciangin kiphasakin a tonu simmawh bawl hi. Tua ciangin Sarai in Abram kiangah, "Keima tungah a man lo a hong kibawlna nangma tungah hong tung ta hen. Nangma kawi dingin ka sila numei kong pia a, amah a gai khitna a kitheih ciangin kei hong simmawh bawl hi. Topa in nang le kei kikalah thu hong khen ta hen," a ci hi. Ahi hangin Abram in Sarai kiangah, "En in, na sila numei nangma khut sungah om hi. Na ut bangin ama tungah bawl in," a ci hi. Tua ciangin Sarai in amah gawt bawl a, Hagar zong a taikhia hi. Topa vantungmi in Shur paina lampi a cik ahi sehnel gama ciktui gei khatah amah a mu hi. Amah in, "Sarai sila numei Hagar aw, koi pan hong pai a, koi-ah pai ding na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Ka tonu Sarai kiang panin a taikhia ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin Topa vantungmi in ama kiangah, "Na tonu kiangah ciah kik inla, ama tungah ki-ap in," a ci hi. Topa vantungmi in ama kiangah, "Na suan le khakte nakpitakin tamsak ding ka hih manin amaute kisim zo lo ding hi," zong ci lai hi. Tua ciangin Topa vantungmi in ama kiangah, "En in, nau na pai a, tapa khat na nei ding hi. Ama min Ishmael na phuak ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nangma thuakna hong mu khin hi. Amah pen la a zual nai lo bang ding a, amah in mi khempeuh langpanin mi khempeuh in amah langpang ding hi. Ama behte khempeuh a langpangin om ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama tungah thu a gen Topa pen nang a mu thei Pasian khat na hi hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Keimah in Pasian mu khin taktakin amah ka muh khit ciangin hing lai hi lo ka hi hiam?" a ci hi. Tua ahih ciangin tua tuikhuk pen Beer-lahai-roi kici a, Kadesh le Bered kikalah om hi. Hagar in Abram tawh tapa khat nei hi. Abram in Hagar sung panin a suak ama tapa min dingin Ishmael a phuak hi. Hagar in Abram tawh a neih Ishmael a suah ciangin Abram kum 86 a pha ta hi.